Tacy nowożeńcy. Aby wasza miłość mogła przetrwać, musicie ją budować i karmić wyrazami wzajemnej życzliwości. Muszą być jakieś gesty tej życzliwości. Muszą być czułe słowa. I musi być od czasu do czasu jakiś drobny prezent. Ja, Grzegorz, biorę Ciebie, Agato, za żonę. Ja, Agata, biorę Ciebie, Grzegorzu, za męża. I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi to pomóż, Panie Boże Wszechmogący. W Trójcy jedyny i wszyscy święci.